Nangapudan ng PhilHealth Bicol sa saindang mga miyembro na aprobitsaran ang saindang PhilHealth Konsulta Program. Nakapalaman kaya sa nasambit na programa an manlain-lain na primary care services arog kan libreng check-up asin konsultasyon para sa mga kondisyong medikal. Kabali man digdi an individual health education para sa dugang nakaaraman sa mga helang. Igwa manin health screening asin assessment. Kabali man sa saindang preventive health services ang laboratory asin diagnostic exams na makakatabang para sa early detection nin mga helang o nga ni amay pa maprebentaran na. Sigun sa opisina, sa lindong kan PhilHealth Konsulta, sagot naman kan PhilHealth ang nagkapirang bulong para sa manlain-lain na helang. Sakop kaini an antimicrobial, fluid asin electrolytes, anti-asthma, antipyretics, anti-diabetic, anti-dyslipidemia, anti-hypertensive, anti-thrombotic, asin antihistamine. Importante lang dapat na masabutan na dapat ang nagreseta su konsulta physician. Bako, dai pwede na sungaya nagduman ka sa sarong doktor na midbid mo, tapos rinisitahan ka duman, tapos daradara mo sa reseta, maduman ka sa consulta provider, tawanin do ako kang bulong na ini, bako araw ka to. Dapat ang nagreseta sa consulta provider physician. Saro lang ang iagad kang PhilHealth sa kada member and dependent. At least once a year, may ilang ka man o dai, magpa-check up ka sa consulta provider mo. May direct asin indirect members ang PhilHealth. Ang direct members iyo ang mga regular na naguhulog ning kontribusyon sa PhilHealth. Kabali digdi ang public asin private employees. Mantang ang indirect members iyo ang mga benepisyaryo kang 4Ps, listahanan, senior citizens asin PWD. Kung sa gobyerno na mismo ang naguhulog kan sa indang kontribusyon. Kabali man sa indirect members itong mga personal na piguhulugan ang sa indang account. Ang 4Ps beneficiary na si Nanay Gina asin senior citizen na si Lola Priscilla kan syudad ni Legazpi, mayo subuot digding ideya. Alagad kung siring daan na igwang pigo-oprisir na programa ang PhilHealth, bentahi man para sa mga arog nindang kapusman sa buhay. Uda ko launo na nga natabang sa muya, layo na sa kuya, ang agum ko, construction. Tapos, kung lalo na kung day kami pambakal, mapacheck up lang kami duman, dakulaon lang tabang sa muya, lalo na kung may bulong pa, dahil na lang kayo baga magbakal. Kung halimbawa, kung saan na hospital na, hindi, pamasahe na lang ang kaipuhan ng ma-afford baga. Marian, siyempre magkatabang sa araw sa muya, ang mga kurang na. Siyempre araw sa kuyang anidad ko, alang 75 na. Siyempre di ako lang namamatian, yung garubaga magkabaton. Pero ako, normal ang dugo ko, di akong maintenance na vitamin. Huli ta may expiration and membership sa PhilHealth kan mga benepisyaryo sa 4Ps, sigun kay Alvarez makaka-avail manggiraray ang mga ini sa PhilHealth Konsulta. Kay puwansa nang ipresentar ang sa indang PhilHealth ID sa mga PhilHealth accredited facility. Dugang pa niya, kwalipikado man sa programa ang qualified dependents kan mga miyembro. Pigaagad ko po sa gabos na Bicolano, Albayano, na anion, na bear with us, tiyagaan tango na ta medyo, di ako nagasabi, maray po ang programa, para sa ko, personally speaking, marayon po ang programang konsulta kasi kadalasan, nagalala ang mga ilang tata, di kitang pangbayad sa doktor or subulong pa, tapos sa laboratory pa. So, alat nitong bulong na ini, Buda Lab, ini yung mga common na lab and medicines. Pero, the program is very nice. Sana lahat tayo maka-avail. Kaya lang, nagahagad ako kidiit na pasensya sa gabos kasi nyaon kita lang. We are at the cusp of change. So, it's still very new. Tiyagaan tango na tabako pa perpekto ang sistema. Sa presente, solamente ang City Health Office kan syudad ni Legazpi ang akreditado ngunyan kan PhilHealth. Sa pag-avail kang programa, kinakaipuan sana na magparehistro sa PhilHealth Konsulta. Asin ipahiling sana ang anuman na PhilHealth ID.
Siguraduhon sa nanday pa inirehistrado sa ibang konsulta provider. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.